Programa cheqanchay ñanniykita jamushan qampaj. Tutamanta yupaychana. Qampaj kayqa wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 12 junio killamanta. Daniel p'anqapiqa hatun yupaynenqa kashan 12 y huch'uy yupaynintaq kashan 3. Tata Diospaj palabranqa ajinamanta niwanchej. Chanta yachayniyoj runasqa hanaj pachapi k'anchay hina k'anchanqanku. Ashkha runaman chiqan ruway puriyta yachachejkunataj wiñaypaj ch'askaskuna hina lliphipirenqanku. Manchay k'acha yachachiy kayqa. Pikunataq k'anchay hina kanqanku, ch'askas hina k'anchanqanku y lliphipirenqanku wiñay wiñaypaj. Pikunachus chiqan kaq ruwayta yachachejkunaqa. Munasqa runamasi, chiqantapuni yachachinanchej tiyan tukuy pikunachus Tata Diosta rejsikuyta munanku chaykunaman. Ajinamanta noqanchej k'anchasunchej kay pachapi y wiñay wiñaypajtaj lliphipirisunchej hanaj pachaman rispaqa. Pikunachus chiqan kajtapuni yuyaychanku chaykunaqa k'anchanqanku. Y pikunachus chiqan puriytapuni yachachin waj runasman chaytaj wiñay ch'askas hina lliphipirenqanku. Hap'inanchej tiyan chiqan kaq Cristoj yachachisqanta y willasqanta tukuy runaman. Llulla y tukuy mana allin kawsaykunaqa wiñashan ascha usqhayllata. Hark'ana tukuy sunquwan Tata Diospaj siervosninpi wiñanan tiyan tukuy ashkhamanta. Munasqa runamasi, kay llulla mana allin willaykuna kay wist'ukaj yachachiykuna kay pachapiqa wiñashan ancha usqhayllata. Chayrayku qan noqa wiñananchej tiyan, hark'ananchejtaj tiyan. Tukuy Tata Diospaj yachachisqasninta, Jesucristoj willasqasninta tukuy runaman. Jesucristo imatataj yachacherqa, imatataj willarqa kay tukuy runaman? Munakuyninta, imaynatataj salvakunankupaj, imaynamantataj paykuna purinankupaj, ajinata yachacherqa. Chiqan kajtapuni yachacherqa, ajinamanta noqanchej wiñananchej tiyan sapa p'unchay Jesucristoj yachachisqanpi y Jesucristoj willasqanpi. Ajinamanta noqanchej yuyayniyoj runas kasunchej. Ajinamanta yachachisunchis chiqan kajta. Si yuyayniyoj runas kasunchej chayqa k'anchasunchej haqay hatun k'anchay hina. Chiqan kajta yachachisunchej chaytaj ch'askas hina lliphipirisunchej wiñay wiñaypaj haqay hanaj pachapi Tata Diospaj ñawpaqenpi. Kunan Tata Diosmanta mañarikusunchej yanapanawanchejpaj. Munasqa tatayku hanaj pachapi qankunitan uyarimushawayku. Kay wawasniyki ñawpaqeykiman hamuyku. Yuyayniyoj runas kanaykupaj, qan mismo yachachinawaykupaj y ajinamanta k'anchanaykupaj kay laqha mundo ukhupi. Tukuy llulla y mana allin kawsaykuna kay pachapi anchata wiñashan. Yanapawayku y yuyaychawayku chiqan kajta willanaykupaj y chay mana allin wist'ukaj yachachiykuna chinkasqa kananpaj. Bendiciy pikunachus kay programata uyarikamunku sapa p'unchay chaykunata yanapay tukuy familiasninta. Chay tukuy imata mañarikuyku Jesucristo sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.